Apa-apaan sih, Din? Harusnya kan gue duluan, Mon. Enak aja lo. Gue duluan tau nggak? Ya, nggak bisa. Iyem kan ngasih tahu buat gue. Ah, namanya rolongan siapa yang duluan, Din? Pada berisik aja lo. Lagian apa yang diributin sih? Orang di sini nggak ada apa-apaan, kantor juga nggak ada. Kita ditipu sama si Iyem nih. Gimana? Kesel kenapa? Kamu belum sehari kerja. Itu salah satu imajinasi saya juga, Bu. Baru sehari kerja, udah dapat pesangon. Hebat lagi kan saya? Lebih baik kamu keluar dari sini sekarang juga. Sebelum saya panggil satpam. Sabar, Bu. Masih ada satu imajinasi saya yang terakhir. Apalagi? Di luar, udah ada dua orang yang melamar untuk menggantikan posisi saya. Kamu tahu dari mana? Orang saya yang nyuruh. Sudah. Kamu keluar sekarang. Mon, Din, lo berdua lebih baik pulang aja deh. Enak aja lu, Del. Lu kan tahu sendiri gimana gue susah payahnya nyiapin persyaratan surat lamaran kerja. Main nyuruh pulang aja. Iya, Del. Buat bikin pas foto gue aja, duitnya boleh ngutang. Gimana kalau gue gak jadi kerja? Susah balikinnya. Gue sih cuma bilangin aja, ya terserah lo. Hah, mendingan gue wawancara dulu ah. Dah, enak aja lu, Din. Lu bikin pas foto aja boleh ngutang, main duluan aja. Gue yang duluan dong. Kayak lo nggak ngutang aja, Mon. Hidup lo masih numpang sama gue aja udah nyela orang. Bukan ngutang, Mon, Del. Bukan minjem. Aja. Din, biasakan budaya antri. Maksud lo? Posisi duduk gue kan lebih dekat sama pintu. Berarti gue duluan yang masuk. Enak aja. Yang lebih deket sama pintu itu gue, Mon, bukan elu. Deket dari mana? Lu nggak bisa ukur apa? Gue itu lebih dekat pintu, lu kan jauhan. Emangnya lu nggak lihat? Tuh. Ah. Doain gue ya, Del, Mon. Minggir deh. Assalamualaikum. Kalian, Din, lepas sepatu lo sebelum masuk. Saya tidak yakin Anda bisa bekerja di perusahaan ini. Emangnya kenapa, Bu? Persyaratan yang diminta oleh kantor ini kan hanya berpengalaman selama 3 bulan. Sedangkan saya sudah berpengalaman bekerja selama 4 bulan. Loh. Itu kok cuma 3? Satunya lagi mana? Nih. Saya tambah nggak yakin kalau Anda ini bisa menyelesaikan berbagai macam pekerjaan di perusahaan ini. Bu, saya Udin Penyok, cowok paling ganteng di kompleks saya tinggal. Sudah 4 bulan bekerja di 10 perusahaan. Wah, jadi dalam kurun waktu 4 bulan. Tempat lain aja deh. Lagian juga siapa yang nyuruh Iyem jualan jamu di sini. Makanya kalian ini kalau masih pengangguran, besok-besok pakai papan. Nah, terus tulis masih pengangguran. Jadi kan Iyem gak perlu repot-repot untuk nawarin minum jamu. Sekalian juga kalau Iyem lewat sini pakai papan tulis yang gede banget. Terus ditulisin, jamu ini bukan untuk orang yang masih pengangguran. Whatever lah, Mas. Jamu. Gue bingung, Del. Setiap kali ada Iyem, kayaknya obrolannya pernah kita obrolin deh. Iya, kayaknya nggak ada kemajuan deh. Ya gimana ada kemajuan? Orang sampai sekarang aja kita masih nganggur. Oh iya ya. Loh, kok balik lagi ya? Oh, kamu berubah pikiran ya? Wah, alhamdulillah. Akhirnya lamaran gue diterima juga. No. Siapa juga yang terima lamaran situ? Ih. Iyem ini cuma mau ngasih tahu, di sana ada lowongan. Serius nih? Ah, so tau lu, Yem. Emang tau dari mana? Orang iya melihat ada tulisannya kok. Lowongan. Tunggu dah. Apa-apaan sih lo? Bukan begitu, Del. Si Iem kan ngasih tahu ada lowongannya buat gue. Enak aja, nggak bisa, Mon. Ini kan gara-gara Iem mau gue lamar. Makanya lowongan ini buat gue. Ah, enak aja lo. Kan yang nyampe duluan gue. Nggak bisa, Dek, Mon. Si Abdel jadi duluan itu. Ini gara-gara lo sih. Mon, Mon. Mon. Lo berdua bener-bener ya. Apa-apaan sih, Din? Harusnya kan gue duluan, Mon. Enak aja lo. Gue duluan tau nggak? Nggak bisa. Iem kan ngasih tahu buat gue. Ah, namanya lowongan siapa yang duluan, Din? Pada berisik aja lo. Lagian apa yang diributin sih? Orang di sini nggak ada apa-apaan, kantor juga nggak ada. Kita ditipu sama si Iem nih. Nggak bener, Del. Iya. Masa sih? Kita kurang sabar kali, Del. Yam, sengaja ya bohongin kita. Siapa juga yang bohongin? Lah ini mana ada lowongan di sini? Orang jalan buntu. Makanya, mas-mas kalau jalan jangan lihat ke atas aja. Sekali-sekali lihat ke bawah dong. Orang nyari lowongan kerja, ternyata ke bawah. Emangnya nyari duit jatuh? Lah, itu jamu. Apaan sih? Nggak kelihatan nih. Wah, bener juga sih, Iem. Ternyata di sini ada lowongan. Ya udah, siapa yang duluan tuh? Nih, lu, Mon, lu duluan, Mon. Ah, enak aja lu, Din. Tadi lu yang desek-desek mau minta duluan. Ah, udah. Dari tadi pada berisik aja. Biar adil, lo sweet. Ayo, siapa takut? Oke, emang gue takut. Ah, lu yang menang, Din. Ah, curang lu, Mon. Kok curang sih? Kan lu yang menang. Kalau gue yang kalah protes, itu bener ngomongnya begitu. Lu yang menang kok lu bilang curang. Tapi barengan dong. Masa yang sweet gue duluan? Ulang. Oke. Tapi jangan berubah. Iya. Nah, tetap menang kan lo? Oh iya ya. Udah, Din. Berarti lo yang masuk duluan. Makasih, Del. Ternyata lu bener-bener teman gue yang paling adil. Abdel gitu loh. Pinggir, Man. Doain gue ya, Del. Mon. Del, balik yuk. Loh, Mon. Kok lu balik sih? Tunggu di sini dong. Enak aja. Kan gak ada perjanjian. Yang kalah harus nungguin. Tapi bener, Mon, si Udin. Dia kan menang. Dia yang duluan. Nah, lo berikutnya. Jadi lo tungguin. Oh, iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mon, kok nggak ada orangnya sih? Makanya cuma diketok-ketok. Pencet belnya dong. Ya, nggak ada belnya, Mon. Sepi lagi. Lagi pada makan siang kali. Lo tungguin aja di sini. Gue jadi lapar. Gue balik duluan ya. Kok lo balik sih, Jol? Ya kan gue nggak ikutan sweet. Oh iya. Ya, Din, gue balik duluan ya. Hati-hati, Del. Ya. Aduh, perut gue sakit nih, Din. Gue mau BAB. Ah, mendingan lu BAB di kantor aja, Mon. Ah, malu, Din ah. Gue kan orang baru. Ntar nggak boleh masuk lagi sama satpamnya. Oh iya ya. Ya udah deh, lu pulang dulu. Ntar kalau gue udah selesai, lu pasti gue telepon. Bener ya? Bener. Wah, ternyata lo emang temen gue yang benar-benar nggak benar. Jadi aman. Mbak. Udah pada kerja belum? Belum. Nah, pas nih. Sekarang gue lagi nunggu lowongan. Mau ikutan? Dasar orang stres. Stres, stres.